Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في آداب الوضوء. Ini suatu pasal pada menyatakan adab mengambil air sembahyang. Nah, nampak? Apa? Mata bak pun. Meunyoe di Pandeglang ka lheueh bak nyoe. Masalah wudu. Jadi, bab pasal nyoe tentang menyatakan adab-adab geutanyoe cu seumayang. Adab wudu. Jadi, tamudu, tapi kadang-kadang hana adab. Maka apabila selesai daripada istinja, maka jangan ditinggalkan bersugi, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, As-siwaku mutahharatun lil fami wa mardatun lir rabbi wa mujlatun lil basari. Bermula bersiwak itu ataupun bersugi itu menyucikan bagi mulut, lagi meridhakan bagi Tuhan, dan menerangkan bagi mata, bagi mata. Nah, sebelum geutanyoe termasuk adab wudu, sebelum geutanyoe berwudu, geutanyoe meusugoe dilée. Bersugi. Ya Rasulullah pakai kayée nyan, kayée siwak, kayée arak. Nah, inti jih, sebelum geutanyoe seumayang, geutanyoe sunat ilée bersugi. Karena bersugi geupeugah lé Nabi, "As-siwaku mutahharatun lil fami wa mardatun lir rabbi wa mujlatun lil basari." Ureuëng nyang meusugi menyucikan bagi mulut yang pertama, yang kedua meridhakan bagi Tuhan, Allah Taala galak pada ureuëng meusugoe. Kemudian yang kelhée menerangkan bagi mata. Jadi geupeugah lé Nabi, "Siwaku mutahharatun lil fami wa mardatun lir rabbi wa mujlatun lil basari." Ureuëng nyang meusugoe yang pertama dapat menyucikan mulut, kemudian meridhakan bagi Tuhan, dan menerangkan bagi mata. Lhée fungsi ureuëng-ureuëng nyang bersugi sebelum berwudu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salatun bisiwaki afdalu min sab'ina salatin bila siwak." Bermula satu sembahyang dengan bersugi itu terlebih afdal daripada 70 sembahyang dengan tiada bersugi. Kemudian fadilah lom, ureuëng nyang seumayang dalam keadaan bersugi, nyan fadilah jih sembahyang nyan terafdal daripada 70 boh seumayang tanpa tameusugoe. Jadi tameusugoe. Jadi watée na udhu leubeh-leubeh dah beudôh suboh. Watée seumayang suboh beudôh sikat igoe ilée. Nah, watée sikat igoe, sikat igoe, babah-babah bangat geude kan. Kemudian fadilah jih sangat luar biasa, yaitu 70 dibanding sa apabila geutanyoe tanpa meusugi. Meunyoe seumayang luhô, seumayang laén, kadang-kadang hana tasikat pakai unan Pepsodent, kan kayée nyan. Lagée peubuet Nabi. Nah, nyan bék tinggalkan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin." Jikalau tiada bahwa kesukaran atas umatku, niscaya kusuruhkan akan mereka itu dengan bersugi pada tiap-tiap sembahyang. Geupeugah lé Nabi, apabila hana sukar, takot meunyoe hana sukar, nyoe ka sukar nyoe. Tiep-tiep na seumayang meusugoe, kan sukar. Susah. Maka jih geusunatkan. Apabila nyang buah hana susah, wajéb Nabi. Pakon sampai lagée nyang geupeugah Nabi, karena buet meusugoe le that pahala. Taseumayang mantong tabandingkan dengan tanpa tameusugoe, 70 banding 1. Maka jih geupeugah Nabi, apabila tiada kesukaran bagi umatku, bak peubuet ata nyan, sungguh aku suruhkan. Bahkan aku suruhkan keu wajéb. Inoe kon sunat. Inoe huköm jih sunat meusugoe. Sebelum geutanyoe berwudhu. Meunyoe hana sukar, wajéb di Nabi. Karena fadilah ataupun pahala rayeuk that. Ya. Ya, ada meusugoe dia. Itu lagée dia seumayang, kan hana meusugoe dia, ada kan? Nah, karena sukar ata nyan. Kadang-kadang hana taba ata nyan. Tapi nyoe sempat buet wajéb, kira apa juga ikut lambek tu. Kon tajak, adapun kayée nyan. Di seumayang, mesti nyoe buet wajéb. Ha. Malée nyoe kayée rak, makanya hana bom dia. Mirip-mirip bak keumiki. Ha, kan? Tetapi jangan bersugi pada ketika puasa, kemudian daripada tergelincir matahari, karena yang demikian itu hukumnya makruh. Nah, mungkin ka teupeue bahwa meunyoe buleuen Ramadhan, lheueh tergelincir mata uroe, han jeuet tameusugi. Huköm jih makruh bila geutanyoe meusugoe, gadôh pahala puasa. Nah, karena tapeubuet ata nyang meukruh, beugöt tajaga. Jadi, sikat igoe nyoe lam puasa sigohlom teugelincir mata uroe. Lheueh nyan memang bangon babah teuh. Ulôn ka poh-poh teungoh peuet seupôt na. Ha, watèe meurumpok ngon bak keudè, watèe mita-mita teumon buka puasa, poh teungoh 6 nyan, meunan peugah haba mandum. Dari mana? Ha, sabab idéh hai tubèe tanyoe itu, kon glak ureueng. Agak meurusan bacut. Tetapi bak Allah Taala lagèe bèe kasturi. Meunyoe tameutugoe, gadôh bèe nyan, gadôh beukas puasa. Pajan teumé nyang singoh, watèe dalam syeuruga. Insya Allah tamong lam syeuruga. Nyang keunan teurasa singoh, bèe dalam syeuruga, bèe kasturi. Pakon wangi that babah geutanyoe? Karena masa lam donya, geutanyoe sering berpuasa. Nah, idéh mandum fadilah akan meurumpok. Dan kemudian daripada itu, maka engkau duduk pada tempat yang agak tinggi, padahal menghadap kiblat, supaya tidak kena akan dia kepercikan air, dan baca olehmu akan Bismillahirrahmanirrahim, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin, wa a'udzubika Rabbi ayyahsurun. Lheueh tameusugoe, taduek bak teumpat agak manyang. Nah, nyoe jameun ka hana keramik lagèe jinoe. Nyang keujeuet tu nak meusugoe keu geuyue duek. Bak agak manyang, geuyue silak ija. Takot watèe tateuh seumayang, rhot ié u yup, percikan kadang tanoh di yup tanpa suci, meupeutek ateueh geutanyoe. Meunyoe agak manyang taduek, hai peue. Meunyoe jinoe kan ka mangat. Bak teumpat uduk, ka suci ata nyan. Teumpat uduk ka suci. Watèe tameuuduk, jipo percikan ié nyang rhot ata nyan, keunong ija krông hana masalah. Karena teumpat suci. Nyoe nyang agak manyang taduek, kemudian tasilak ija tabacut, apabila watèe tameuuduk kon teumpat suci. Maksud watèe tabuka kran, di yup tanoh. Tanoh nyan hana suci kadang-kadang. Jadi jicén ié bak tanoh keunong ija krông, apabila tanoh nyan meunajih, ié nyan juga beunajis, keunong ija krông tu. Geujinoe ka mangat, sat tapeusuci nyan. Peuretek ié hana masalah. Nya, empat kan? Nya inan geuyue hati-hati that. Di na teumpat kadang-kadang mantong jinoe takalon na teumpat uduk sambil duduk kan, nah. Na teumpat, na peugöt teumpat duek. Nah, cuma kadang-kadang agak miyup meunan peugöt nan. Teubuka kran mandum ija krông keunoe kan. Nah, kureueng manyang watèe peugöt. Paléng peugöt duduk pada tempat yang agak tinggi. Watèe tateuh seumayang sunat menghadap kiblat. Meunyoe keu kran nyoe hana teuh nyoe ka meuhadap keudéh, keudéh nyoe. Pane dua hana peugöt keunoe, hana apa peugöt. Sunat menghadap kiblat. Nyan ada adab jih. Jadi nyoe peugöt teumpat duek agak manyang. Dan kalau ada taduek nyan hana mampu punyok meunan. Kran inoe. Buka tarah jaroe, tu tarah jaroe, lagèe tamanoe lé nyan. Agak kureueng manyang. Jadi watèe sigohlom, lheueh ka taduek lagèe nyan, tabacalah Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe agak panyang, karena ulama tasawuf agak panyang nyoe doa-doa. Nyoe ulama fuqaha hana panyang. Bismillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Oh nan takheun, kemudian geutanyoe rhah jaroe. Adapun ulama para tasawuf, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin. Wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Nah, agak banyak. Kemudian maka basuh kedua tanganmu tiga kali dahulu daripada masukkan ke dalam bejana dan baca olehmu, Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika min syumi wal halakah. Tiep anggota nyang tarhah na doa masing-masing. Majlis nyoe ka hana takheun, karena hana tafai doa nyan. Meunyoe takalon lam kitab fikah jareueng peugah doa lagèe nyoe. Tapi kitab nyang karang, kitab fikah nyang karang lé ureueng tasawuf, mandum na doa lagèe nyoe. Nyan teumasuk salah-salah boh adab. Karena ureueng nyang baca doa tiep anggota geurhah, nyan tuboh gobnyan mandum suci. Tuboh. Walai teunang ulôn tameuwudhu geutanyoe, tuboh geutanyoe suci mandum karena tabaca doa tiep anggota. Adapun meunyoe hana tabaca doa tiep watée tarah anggota nyan, nyang suci hanya tuboh nyang keunong ie wudhu nyan. Nyan ban fadilah meunyoe tabaca doa maksud jih. Ya. Jadi watée tarah jaroe, sigohlom geutanyoe taculok jaroe dalam beujana, sigohlom keunong baca doa ilée, lheueh takheun meunoe, bismillahirrahmanirrahim, na doa laén, Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah, wa a'udzubika minasy syumi wal halakah. Nyang mungkin jareueng dafai tu. Kadang-kadang panyang-panyang pampung-pampung ratu seumayang, kok cepat ni, payah takheun doa nyan. Kadang-kadang jaroe tiga rah. Dan engkau niatkan rafa hadas dan istibahatis shalah, dan engkau kekalkan akan niatmu itu hingga membasuh muka, karena tempat wajib niat itu pada ketika membasuh muka. Tetapi sunat diniatkan mengambil air sembahyang pada permulaan membasuh tangannya, dan demikian lagi sunat niat itu berkekalan hingga selesai air sembahyang, air sembahyang. Lheueh tarah jaroe, kemudian meunoe na berkumur-kumur, di saat geutanyoe rah muka, geutanyoe hinan taniet. Teukeudi pih meuniet bak awai, karena sunat niet bak awai, watée tarah muka beumeutong niet nyan tapi. Meunyoe ka abéh hana kira. Na nyang mazhab, na mengatakan jeuet niet bak watée tarah jaroe phon. Adapun mazhab Syafi'i, wajéb niet watée tarah muka. Bila pih taniet watée tarah jaroe, bék sampai niet abéh niet nyan sigohlom geutanyoe tarah muka. Karena wajéb niet muqaranah watée muka. Muphom kan? Jadi nyoe ka susah-susah bak muka tadi. Tarah jaroe, kumur-kumur, fadhail idong, begitu tarah muka hinan taniet. Nah, karena hinan wajéb niet. Nah, begitu ie keunong bak muka, hinan berlaku wajéb niet. Nawaitu raf'al hadas ka madah. Nawaitu fardhu wudhu ka madah. Hana panyang. Nah, dah hana nawaitu raf'al hadasil asghari, hana masalah. Ét mantong nawaitu raf'al hadas ka jeuet. Nawaitu istibahatis shalah ka jeuet. Nawaitu fardhu wudhu ka madah. Hana panyang. Nah, cara niet jih. Kemudian maka ambil olehmu akan air satu cibuk dan berkumur-kumur engkau dengan dia tiga kali, dan baca olehmu ketika itu, "Allahumma a'inni ala tilawah kitabika wa kasrati zikri laka, wa sabbitni bil qaulis sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Watée tameureukumur-kumur nyoe tabaca. Watée tarah jaroe bunoe, "Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah." Adapun watée tameureukumur-kumur, laén lom doa jih. "Allahumma a'inni ala tilawati kitabik." Sampai habéh. Di tiep anggota wudhu na doa masing-masing. Rah jaroe na doa, watée beukumur-kumur juga na doa. Nah. Kemudian maka engkau ambil pula air satu cibuk dan masukkan olehmu ke dalam hidungmu tiga kali, dan baca olehmu ketika itu, "Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radin." Nyan doa watée tapeutamong ie dalam idong. Meunyoe hana sampai jeuet tapeusigong kumur-kumur, tacok ie, meunyoe dalam kitab Matla'ul Badraini keunan peugah, nyang kitab tabeuet Pandeglang, kan? Sunat ataupun leubeh afdal geutanyoe peusigoe. Tacibuk ie untuk berkumur-kumur, tapeutamong ie lam babah, sigoe ngon tahisab ie lam idong. Nyan leubeh afdal. Tanak peucerai jeuet, nyan nyoe bah peucerai, karena na doa. Lheueh berkumur ie laén, untuk peutamong ie lam idong cok ie laén lom. Karena na doa apa? Meunyoe hana doa, tacok jih ju. Leubeh afdal dah, tapeusigoe, hana leubeh. Nah, peutamong lheueh geuh hisab. Meunyoe tapeucre-cre lagée mangat lagi, nyoe peusigoe geuh susah kan? Ya, walaupun leubeh afdal lagée jih. Tapi nyoe lheueh berkumur-kumur, kemudian geutanyoe cok ie laén, Taisap peuteuga, taisap. Nyoe keu lam puasa peuteuga bacut. Nah, sambil tabaca doa, "Allahumma arini raihatal jannah wa anta anni radin." Ya. Maka keluarkan olehmu akan air yang di dalam hidungmu, yang cemar-cemar yang di dalamnya, dan baca olehmu ketika itu, "Allahumma inni a'udzubika min rawahin nar wa su'id dar." Watée taisab laén doa, tapeuteubiet ié lam idong laén, ujai. Rata-rata nyang keureuja lagée nyoe para ulama sufi. Nyang keujeuet watée geuseumayang agak slow, lambat pelan, rilek, na doa. Nah, nyoe tabandeng nyoe tu seumayang tanyoe ngon ureuëng nyan, igat nyan baru keukumur-kumur, itu ka taraki. Nyan ban cepat buet di tanyoe. Aléh na kadang-kadang niet-niet tuwoe. Bukti jih teungoh teuseumayang peugah haba. Habéh nyan, kumur-kumur laju, muka-muka laju. Nak main bola bunoe. Nyan teungoh teuseumayang. Le that ureuëng peugah haba. Padahai huköm jih makruh. Ya, dah kan? Kemudian maka engkau ambil pula air satu cibuk dan basuh olehmu akan muka kamu tiga kali. Niatkan daripada permulaan dahimu hingga dagumu, hingga telingamu, dan sampaikan olehmu akan air itu kepada tempat yang tahzif, itu tempat yang diadatkan oleh perempuan Arab, yaitu daripada antara hujung telinga dan atas pertengahan dahi, dan sampaikan olehmu pula air itu kepada tempat tumbuh rambut yang empat, yaitu dua kening dan misée dan dua bulu mata dan dua tali tudung, yaitu berbetulan dengan telinga hingga janggut. Lheueh geutanyoe pasoe ié lam idong, kemudian tarah muka. Muka adalah batasan jih nyang wajéb antara tempat tumbuh rambut sampai bak dagu. Adapun kiri kanan dari punyueng sampai punyueng. Ya, nyan beugöt darah. Ya. Jadi beukeunong hinoe peugah dan beukeunong lom bulée-bulée nyang na bak muka. Bulée keuneng, bulée mata, ka na? Bulée keuneng, bulée mata ka beda-beda. Kemudian misée, meunyoe na misée. Nyan beukeunong u dalam keudeh. Kemudian janggot. Meunyoe janggot lipéh sampai u dalam bak timoh janggot keudeh beukeunong, meunyoe janggot teubai, hana wajéb trok u dalam. Ha, gesek-gesek di ateueh mantong. Nya, le that ureuëng-ureuëng kadang-kadang watée geumeusuci ataupun meuwudhu, hana beureh. Ha, karena geuphop-phop jih meunan kan. Jadi watée nyoe bulée-bulée mata beukeunong mandum. Meunyoe tapet, kurang keunong, tapet keunan. Tapet keunong kan, tapet? Gadoh bulée mata kan? Jadi bluek jih, keunong bulée mata beukeunong. Bulu mata, alis, bulu mata. Dan wajib pula menyampaikan air kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang, dan tiada wajib menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh janggut yang tebal. Dan baca olehmu pada ketika membasuh muka itu, "Allahumma bayyid wajhi binurika, yauma tabyaddu wujuhu auliyaika, wala tusawwid wajhi bidzulamatika, yauma taswaddu wujuhu ahdaika." Na doa tu di dalam muka. Mahana tafai deh. Nya, na tafai. Pokoknya na doa. Nyoe peureulée geutanyoe leubeh le phala baca doa mandum. Nya, di watée tarah muka na doa, "Allahumma bayyid wajhi," sampai "wujuhu a'daik." Dan sunat menyilet-nyilet janggut yang tebal, dan sunat melebihkan membasuh muka daripada batasan wajahnya, yaitu dinamakan dengan ghurrah. Nah. Jadi sunat geutanyoe watée tarah muka, gosok-gosok janggut nyang teubai. Apabila janggut nyang teubai, hana wajéb peutroh ié tumboh keudeh bak ukeue. Sampai bak teubai timoh janggut. Mada di ateueh mantong meunan. Kemudian sunat lom, watée tarah muka geuyue peuleubeh. Geupeuleubeh meunan deungon ghurrah, atau ghurrah sampai batasan pertengahan leher. Watée darah muka, batas wajéb ka hinoe. Tapi geuyue rhah lé Nabi, geupeusunat sampai takue keunan. Nyang batasan nyoe. Sampai tu keunan. Ya, karena pakaian lam syeuruga singoh teugantung oh na darah watée tameuwudu. Meucahaya tuboh dalam syeuruga singoh. Nah, geujak geuyue rhah sapai tumboh hampir sampai bak bahu keunoe. Nah, geuyue rhah kan, dua siku wajéb kan. Jadi geuyue rhah sampai ghurrah. Nah, makna ghurrah nyoe sampai batang leher keunoe. Beudeungoe takue. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalina min asaril wudu', faman istata'a minkum ay yutila ghurratahu falyaf'al." Bahwasanya umatku diseru akan mereka itu pada hari kiamat, padahal keadaan mereka itu bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Maka barang siapa kuasa daripada bahwa kamu lanjutkan ghurrahnya itu, maka hendaklah diperbuatnya, dan kehinggaan ghurrah itu bahwa dibasuh akan setengah lehernya di hadapan kepalanya. Nyan ghurrah, ghurrah. Jadi sampai pertengahan leher. Jadi uroe kiamat singoh, ureuëng-ureuëng nyang meuwudu hinoe masa lam donya meucahaya. Serukan kepada mereka ureuëng mandum, keadaan mereka itu bercahaya. Pakon? Karena bekas ie seumayang. Meunyoe geutarah tumboh bak takue, berarti meucahaya jih dari inoe. Meunyoe tarah ét dagu mantong, ka keuoh na sagai meucahaya. Teugantung oh na tarah. Geutarah dua jaroe sampai dua siku. Nyang keuoh na meucahaya sagai. Geusunatkan lé Rasulullah sampai rab keundang bahu. Ini meucahaya tu keunan. Ya, nyan sunat. Yue rhah ulée sampai batasan ulée teuma di rambot. Sunat sampai u likot. Ya, memang saboh tuboh meucahaya itu. Dan sunat membasuh muka tiga kali, kemudian maka basuh olehmu akan kedua tanganmu serta kedua siku tiga kali hingga hampir kepada kedua bahumu. Karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang. Ya. Lheueh geutanyoe rhah muka, geutanyoe rhah dua tangan sampai dua siku nyang geusunatkan tumboh keunoe hampir bak bahu. Karena geupeugah, pakaian dalam syeuruga singoh adalah teugantung oh na darah. Ya, pakaian dalam syeuruga sampai kepada tempat air sembahyang. Nyang meucahaya. Dia mana ka kono dia. Iku beres kan? Mantap bau tuboh. Ureuëng lam syeuruga sôk bajée 70 lapéh. Tapi phui bajée 70 lapéh nyan leubeh phui daripada bajée nyang tasôk geutanyoe seulapéh jinoe. 70 lapéh. Tapi jih tatimang, geuhon bajée geutanyoe sôk ngon 70 lapéh bajée pakaian syeuruga, nyan ban hayeue bajée nyan. Lagée tangen balap nyang meuhai ka na. Maken meuhai maken phui, tapi cukup kong. Yum tangen nyan 150 juta yum. Ilumpat lé ureuëng pak rot tanoh, biasa mantong. Ban kok ubeuet. Tapi watée rhot, hana jikok ban. Cukup phui tangen. Tapi tangen geuhon, talumpat pak rhot lagée kalapan ruda ju. Padahai ku geuhon plat juga ruda jih. Nyang ban bandingan. Jadi maken phui kon maken reuteue, maken göt. Maken geuhon, maken jra teuh. Ya. Jadi bajée-bajée nyang sutra kan phui, ka cukup meuhai. Bajée geuhon murah. Jadi pakaian syeuruga 70 lapéh tapakai mantong phui. Lam syeuruga trok bak geulaki na, inoe agam. Tapi ke lucu han. Geujak watée jak ureuëng penduduk syeuruga grik-grik, grik-grik su geulaki. 10 krek. Euncien seluruh. Nyoe inoe gura dah kalau datuk euncien mandum kan. Lam syeuruga sineuk euncien nam tulisan nama Allah mandum. Nah, trok bak inong jaroe na euncien tengok. Lam syeuruga. Nyoe inoe tasôk kai peugah tesi ni dia. Lagèe tesi tu. Ataupun lagèe Haji Bolot tu, sôk encim mandum. Lam syeuruga, mandum na encim. Tapi cukup lagak. Maken tapakèk dan cukup dari dia. Nah, gleueng jaroe na lé mahkota keuneuk luar biasa. Luar biasa ureueng-ureueng dalam. Insya Allah tameulakèe bak Allah, tamong syeuruga deungon rahmat Allah, geutanyoe beusalah sidroe daripada ureueng mendapat rahmat nyan. Tameulakèe musi meunét bak talok keudeh. Lam jih maksud jih. Seuminét akhirat jeuet keu buet 10 thôn inoe. Lam neuraka. Ya, ka kan? Nyang meusti tapeugah syeuruga ngon hawa bacut. Hinoe hawa leubeh luwah na até. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kanan itu, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Jadi, watèe tarah jaroe, doa rhah jaroe uneuen rhah jaroe wèe beda. Watèe geutanyoe rhah tangan nyang peurtama, yaitu rhah jaroe uneuen, geutanyoe baca doa, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kiri, "Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bisyimali au min wara'i dhahri." Jadi, doa tarah jaroe uneuen beda, tarah jaroe wie juga doa laén. Beda-beda. Kemudian maka sapu sekalian kepalamu, seperti engkau basuhkan kedua tanganmu, maka engkau pertemukan akan hujung jarimu yang kanan dengan yang kiri, dan engkau taruhkan akan keduanya itu di hadapan kepalamu itu. Kemudian maka engkau lalukan kepada tengkukmu, kemudian maka engkau kembalikan ke hadapan kepalamu tiga kali. Nyoe huköm nyang wajéb, huköm nyang wajéb. Kon unoe sagai. Wajéb rhah dhoe, kon unoe sagai. Keunong mantong minimal siôn ôk ka mada. Nyang geupeugah inoe sunat, karena nyoe geupeugah adab wudhu. Jadi ada sunat juga geupeugah. Sunat geutanyoe rhah ulèe, pertemukan antara jaroe uneuen deungon jaroe wie. Siap, padub inoe. Nyan. Nyan muphom jih. Watèe lheueh keunong ie bak jaroe tanyoe, siap inoe. Keudeh u likot salop aju, ruang sigoe teuk, sigoe. Hana dua goe. Nyan sunat. Ubak tu kadang na kupiah tu lé, kadang meunan tu. Ha, kan? Ataupun inoe likot. Ha, nyang sunat lagèe nyan. Ya, tiga keunoe, ha, keunoe tiga, kuaji bolak-balik geura tiga. Ha, nyang jadi lakukan kadang itu, tak kupiah meunan kan? Ataupun, oh, kalau keunong minyeuk amla, keunoe bèk lé keunong ie maksud jih. Karena ka keunong ie ka jilé rat noe, ka meurusan lom. Ha, padahai le that pahala jih. Jadi bèk pakai minyeuk. Ya, nampung kan? Tiga goe lakukan katanya. Tiga goe. Jadi, watèe geutanyoe rhah ulèe nyan, tabaca doa, "Allahumma ghasyini bi rahmatika, wa anzil alayya min barakatika, wa adhillani tahta dhilli arsyika, yauma la dhilla illa dhilluka, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar." Nyan teuk kana hinoe na baréh. Teuk jak tapeutu, tatuléh yub doa-doa, kadang-kadang soe nyang pingin apai, watèe teuh seumayang sigoe-goe na pingin baca doa, hana masalah. Eh? Nyoe tabaca ju lé. Kemudian maka engkau sapu kedua telingamu di luar dan di dalamnya dengan air yang baharu, dan engkau masukkan akan kedua telunjukmu ke dalam lambung telingamu, dan sapu olehmu akan luar dua telingamu dengan perut kedua ibu tanganmu, dan baca olehmu akan Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'un ahsanahu, Allahumma asmi'ni munadiyal jannah fil jannati ma'al abrar. Nah, bunoe lheueh tarah dhoe, tarah ulèe, kemudian rhah punyueng. Lagèe haba peugah ureueng nyan, culok jaroe punyok keunoe, Kemudian peurata keunoe, likot tagosok dengan dua ibu jari. Ya, memang rhah, tapi nyang sunat. Siap, tilok keunoe. Puta keunoe tiga, na nyoe likot meunoe. Beugöt, beurapi bèk. Meunan jeuet, tetapi hana sempurna. Nyoe nyang beugöt lah, beugöt lah hi baju. Beuhi ka lheueh tabeuet. Culok jaroe, siap puta keunoe, ngon ibu jari urak u likot. Beumujih jaroe-jaroe meunan lé. Itu kadang-kadang beu-e buat nyan, beu-e. Nyoe keuh malas that. Ha, malas that. Aku meunan-meunan jih. Nyang penting na rhah. Cukup luwa tu. Itu bak buet ibadah jeuet leubeh. Nyang leubeh-leubeh tu bak buet jubu. Bak buet ibadah tu jeuet leubeh maju. Padahai singoh meunyeusal. Penyesalan luar biasa watèe geuteukeudi tamong syeuruga teuh singoh. Pakon han lôn beuramal ngat teuga lom. Watèe takalon syedara-syedara geutanyoe fasilitas meuleubèhi geutanyoe, penyesalan dia. Oh, Firdaus sidroe ku. Memang lam syeuruga mandum göt. Mandum göt lam syeuruga. Ha, mandum göt lam syeuruga. Bak trah syeuruga mandum göt laju. Teugri na teras syeuruga, taduek di hinan tinggai geutanyoe. Hana u dalam. Göt jih meuleubèhi nyang terbaik hinoe donya gohlom sama. Pulo dalam. Geujak ureueng nyang tamong siat tamong syeuruga teunganga lé phon. Su gohlom pernah geudeungoe seulama udép geuh, geukalon keuindahan syeuruga gohlom pernah geukalon dumna indah. Teugleng mata watèe tamong syeuruga. Lam neuraka teugleng cit. Gohlom pernah brok lagèe nyan hi seulama lôn kalon. Mandua super, sahabat. Idéh super hamé meudaeu pih, inoe super luar biasa. Lam syeuruga. Nyan, aneuk batèe binéh keurueng syeuruga dari permata ataupun dari zamrud. Nyan kalon. Na hawa tu. Jadi bila tamong droe teungoh mandum, ka hana lôn. Tanyong bak Allah Taala. Ho gurèe lôn. Lôn tamong keunoe, ya Allah, wab gobnyan. Na lôn beuet gobnyan. Meunyoe gohlom gobnyan tamong sajan lôn, kamoe hana tamong ilèe. Bantu. Seubalik jih, bila keujadian tanyoe tamong mandum, sidroe jamaah hana tamong. Ngon kamoe sidroe teuk ho, ya Allah. Nyang teuh, sinyoe na jih. Keudeh, padit thon, 2 juta. 2 juta thon lam neuraka. Hanjeuet. Kamoe tiep buleuen meujak jak beuet sigoe. Kamoe jak bak Cilegon, kamoe meusigoe jak bak. Pakon uroe nyoe kamoe bisa? Man kiban cara, kamoe hana teurimong. Sigohlom gobnyan tamong sigoe kamoe. Ya, cok malaikat. Yum berjamaah tamong. Kon sidroe. Berjamaah tamong syeuruga. Nyoe keuh jeuet ureueng nyang muslim, syafaat tumboh uroe kiamat. Berkasihan-kasihanilah dengan sesama muslim. Kon hinoe saja bantu. Meunyoe hinoe geutanyoe saling mendengki dengan satu sama lain, pane bantu ureueng tu dah. Meuhinoe meunan geutanyoe meuklok. Hinoe i donya geutanyoe saling bantu, tumboh lam syeuruga geutanyoe mantong bantu. Sigohlom ngon lôn neuhadirkan keunoe, ya Allah, meuseulangkah hana kamoe beuet lam syeuruga. Perintahkan malaikat geujaweueb. Nyoe geutanyoe, ngat tamong tan keudeh. Kamoe na jaweueb. Utamong keunoe rumoh hai. Kon ngon lôn ho. Baru dua ngon droe. Meunyoe ngon lôn hana jak keunoe, ho tamong droe. Ada mau tan. Ni dah keu meunan. Allah Taala meunan. Sayang that keu hamba ureueng-ureueng nyang jroh-jroh. Nah, peuleueh Rasulullah. Tiang jeuet deungoe gah, geutanyoe lam neuraka jeuet deungoe. Ya, nampak, eh? Jadi, saling geutanyoe berkasihan-kasihanlah inoe di donya, saling bantu bak buet keubajikan, geutanyoe saling teugah bak buet mungkar, insya Allah mulai inoe di donya, tumboh uroe kiamat saling bantu deh. Ya. Kemudian maka engkau sapu akan batang lehermu, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mashur raqabati amanun, minal ghilli yaumal qiyamah. Bermula menyapu leher itu sentausa daripada belenggu pada hari kiamat. Dan baca olehmu pada ketika itu, "Allahumma fukki raqabati minan nar wa a'udzubika minas salasi wal aghlali." Batang leher nyoe, batang leher tadi kan? Nah, lôn kalon na padé-padé droe di Teungku, padé-padé di Aceh jameun-jameun. Lheueh geurah punyueng, na geurah takue nyang meukleh. Cok ie laén, babak kudok keunoe-keunoe. Geurah leher laén. Nyan fadilah jih laén lah. Uroe kiamat singoh terbebas daripada belenggu nuraka geutanyoe. Nyoe geutanyoe kadang-kadang adab ét takeurija, ét sunat, ét tarah punyueng sagai. Rata-rata nyoe. Tetapi sebagian na mengerjakan sampai rhah batang leher. Jaga itu lagèe nyang tapeubuet. Tarah punyueng, sigohlom tarah gaki, rhah takue-takue. Ya, bahkan nyoe beutôi-beutôi cukup mangat dah beujih nak kudok-kudok cukup mangat. Ya, le that sunah-sunah teuma. Makin rayeuk kitab, makin le sunah-sunah dalam bidang wudhu. Nah, adapun rukun cuma nam boh. Sunat, yang fardu-fardu. Kemudian maka basuh kakimu yang kanan serta kedua mata kakimu, dan hendaklah engkau silat menyilat ataupun menggosok-gosok akan anak jari kakimu yang kanan, kelingking tanganmu yang kiri, dan engkau masukkan kelingking tanganmu yang kiri itu di bawah segala jari kakimu yang kanan, maka engkau silat-silati dengan kelingking yang kiri, dan engkau baca olehmu pada ketika itu, "Allahumma sabbit qadamayya ala siratil mustaqim ma'a aqdami ibadikas salihin." Lheueh geutanyoe rhah punyueng, kemudian tarah batang leher, kemudian rhah dua kaki sampai mata kaki. Adapun yang sunat jih sampai pertengahan betis dengan gatéh. Oh, nan tacok sunat. Nah, rhah sampai u ateueh, sampai mata kaki mantong. Sampai u betis, gatéh darah keudeh. Jadi, watèe darah nyan tageusok dalam antara jari-jari keunan. Ngon kelingking, meunyoe aki uneun ngon kelingking wie, aki wie kelingking uneun, rot yub. Nyang keujeuet pakon sunat duek watèe tamudhu, kana mangat taduek. Siap tabeuet aki tu rot yub. Nyoe tadong ka susah. Payah tagosok rot ateueh. Nyang sunat jih rot yub. Meunyoe tadong rot yub susah. Ban taduek, tabeuet aki na dapat gosok na. Peue mangat? Yo watèe geuyue buet tu, duek sunat. Na hal nyang watèe taduek mangat takeurija. Nah, doa Allahumma sabbit qadamayya sampai ibadikas salihin. Kemudian maka engkau basuh kakimu yang kiri seperti yang demikian itu, dan baca pada ketika itu, "Allahumma inni a'udzubika an tazilla qadamayya ala siratin finnar yauma tazillul aqdamul munafiqina wal musyrikin." Aki uneun laén doa, aki wie laén doa. Nah, nyan adab-adab. Dan hendaklah engkau basuh kedua kakimu itu lebih daripada batasan yang wajib, hingga separuh betismu. Hendaklah engkau basuh sekalian demikian itu tiga-tiga kali. Nah, jadi lagèe peugah-peugah bunoe, watèe tarah aki bèk hanya ék sampai dua tumit, tapi sampai dua mata, sampai betis. Bèk sampai mata kaki mantong, sampai gatéh. Nyan tapeuhabéh paslon nyoe, beuh. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil akan air sembahyang, maka angkatkan kepalamu ke langit dan baca olehmu akan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Amiltu su'an wa zalamtu nafsi. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Faghfirli wa tub alayya. Innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alni minat tawwabina. Waj'alni minal mutatahhirin. Waj'alni min ibadikas salihin. Waj'alni sabura syakura waj'alni azkuraka zikran katsira wa usabbihuka bukratan wa asila. Nah, inoe panyang. Lheueh geutanyoe teuseumayang ka sempurna, dong keue u kiblat, beuet jaroe tangah u langét. Meunyoe geutanyoe meudoa biasa lheueh taseumayang, hana sunat tangah u langét, hana. Hana geubi teungadah u langét. Beuet jaroe muka meunoe mantong. Wajah tanyoe beumupok ngon tapak tangan. Nyoe tameudoa lheueh seumayang ka na. Nyan meunoe geumeudoa. Nyoe mupok. Adapun doa lheueh tui seumayang, beuet jaroe, muka-muka geuh tangah u langét. Ada kiblat. Inoe kon panyang doa jih. Nyang biasa tageulée nyoe, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas salihin. Oh nan idapat, oh nan mantong. Kadang peureulée panyang, oh nan. Nah, geutanyoe ka teubiasa lagée tanyoe tabaca, oh nan mantong, hana masalah. Waj'alni min ibadikas salihin. Hanjeuet si oh nan, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jeuet cit. Tapi beuna tameuceukat, Allahumma ja'alni minal mutatahhirin, menyangkut dengan bah meusuci. Ya, kan? Kan jih kadang-kadang gohlom meuhafai panyang. Mana mantong. Gohlom meuhafai sapeue habéh. Geubèk tangah u langét. Hana kheun sapeue, gohlom meuhafai. Gohlom meuhafai, tuha tangah. Hafai lé. Ya kan? Mulai phon geutanyoe bismillahirrahmanirrahim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, sampai geutanyoe baca, "Waj'alni min ibadikas salihin," doa lheueh tui wudu. Nyan sempurna wudu deh. Apabila geutanyoe lakukan wudu sempurna, tabaca doa dalam tui seumayang, na tabaca bismillah sigohlom tui wudu, kemudian lheueh tui seumayang na tabaca doa, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habéh, nyan insya Allah seumbahyang tanyoe khusyuk. Selama geutanyoe watée tameuwudu hana takeurjakan hal-hal ataupun perbuatan nyang makruh. Nah, ini teungoh meuwudu itu fokus bak wudu nyan. Nyan wudu, mungkin, khusyuk dah seumayang. Keujeuet meunyoe ka trok teumeuji teungoh hibang, bèk teuseumayang, tapreh lé dah. Ngat na phala tajok azan. Ha, kan? Kadang-kadang rata-rata meunyoe lheueh azan keu gohlom geukamat laju, kan. Jadi lheueh tajok azan segala macam, kemudian baru tameuwudu. Karena ureuëng nyang peusia-siakan jaweueb azan, ulôn geupeugah haba. Keureung sering taulang kan? Hukum azan wajéb sunat. Nyang azan meurupo jih phala sunat. Jaweueb azan juga sunat. Jaweueb doa lé azan juga sunat. Bila nyan taabaikan, nyan fatal jih, akibat jih maté di luwa iman. Itu kalau lagèe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beurapa droe na? Pakon tan. Jangankan geujaweueb azan, meugeudeungoe tan. Raya su nyan. Dan aneh jih geutanyoe hana mubah raya. Di meulasah peue Cilegon sama lagèe ti lagèe nyan ti. Teungoh geuazan meuti isya lagèe beurapa. Kadang-kadang raya su ngon azan. Ah, kiban, macam tu. Baru trok ngon. Ini teungoh azan. Piôh, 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 piôh. Bukon hana deungoe nyan. Padahai kali leubeh hana beudiga. Tapi karena teuga Iblih, ya, aku menang. Nyan akibat jih nyan keuh nyan. Akibat jih, nyoe geutanyoe talalaikan ata nyan, tabieu hana taubah lagèe nyan, ditakuti watèe maté teuh di luwa iman, nauzubillah. Bak peureumèh, bak peureumèh buet sunat. Nah, nyan keuh seruan Allah Taala untuk, itu panggilan Allah Taala untuk tanyoe jak seumayang. Tapi itu kadang hana pakoe. Nya ka, kan? Kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Barang siapa membaca akan segala doa ini di dalam ia mengambil akan air sembahyang, Niscaya keluarlah sekalian dosanya daripada anggotanya dan dimateraikan atas suratan yang tersurat dalamnya, pahala mengambil akan air sembahyangnya itu dengan cap dan diangkatkan baginya di bawah Arasy, maka senantiasa ia mengucap tasbih akan Allah Ta'ala dan mengucap takdis ia akan Dia, dan dituliskan baginya pahala yang demikian itu hingga hari kiamat. Bila geutanyoe na tabaca doa, tiep-tiep anggota darah baca doa, tuboh geutanyoe baca asyhadu an la ilaha illallah. Seluruh anggota tuboh geutanyoe mandum terbebas daripada dosa, anggota tuboh geutanyoe. Darah muka, muka kadang na tanyoe dosa muka nyan bigadôh. Dosa watée darah punyueng, na dosa bak punyueng nyan duroh mandum deungon tatui seumayang. Apabila na tabaca doa nyang leungkap, mulai phon geutanyoe baca bismillahirrahmanirrahim, tuboh geutanyoe tabaca doa lheueh tatui seumayang, "Waj'alni min ibadikas shalihin," nyan fadilah jih, dosa daripada anggota mandum duroh. Dan geucap ata lheueh tatui seumayang nyan geutuléh, kemudian geucap, keunan cap lagée cap geutanyoe nyan. Lheueh geucap, geupeuék keudeh u Arasy, buet tulésan nyan mengucap tasbih kepada po wudhu nyan sampai uroe kiamat. Meunyoe beureh wudhu, rata sagoe nyang ucap tasbih pada dia. Istighfar kepada nyang wudhu. Wudhu geutanyoe beureh, sempurna wudhu geutanyoe. Kemudian geutuléh lé malaikat, geureudam, geustempel lé malaikat, geupeuék nyan geugantung di Arasy. Suratan nyan jiucap tasbih kepada geutanyoe sampai uroe kiamat. Ma meunyoe tameuwudhu siuroe limong goe, padit goe geupeuék wudhu nyoe keudeh. Padit goe ucap tasbih kepada geutanyoe. Nyan ban luar biasa. Ya. Jadi, tiep-tiep nyang ka geupeugah lé Allah Taala, nyang ka geusampaikan lé Rasulullah, mandum jeuet keu buet. Jadi, tong seulo-seulo mantong. Watée tameuwudhu, rilek mantong. Kecuali takalon ka geumulai hideh ka toe-toe berjamaah. Nyan peucepat, tapi beujeuet keu buet, beujeuet keu buet. Bék ni tapeucepat hinoe, hinoe hana beureh. Talét jih. Hinoe han tawudhu dah. Santai mantong. Nah. Gampông, kan? Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna man zakarallaha inda wudu'ihi, tahharallahu jasadahu kullahu, wa man lam yazkurillaha lam yutahhir minhu illa man asabahul ma." Bahwasanya barang siapa menyebut akan zikrullah, yakni doa yang di dalam air sembahyang itu, pada ketika ia mengambil akan air sembahyang, niscaya menyucikan oleh Allah Ta'ala akan segala badannya, dan barang siapa tiada menyebut akan zikrullah pada ketika ia mengambil akan air sembahyang, niscaya tiada suci daripadanya, melainkan anggota yang kena air sembahyang itu jua. Nah, lagée haba peugah bunoe. Geupeugah Nabi, "Inna man zakarallahu inda wudu'ihi." Sibarang kasoe nyang menyebut nan Allah Taala watée sigohlom teuwudhu, kemudian na tabaca doa tiep-tiep anggota wudhu, man saboh badan geutanyoe beusuci lé Allah Taala. Bila geutanyoe hana taseubut zikrullah, hana ingat keu Allah Taala geutanyoe watée beuwudhu, nyan geutanyoe suci hanya anggota nyang keunong ie saja. Tapi bila geutanyoe menyebut Allah Taala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Bila nyan na tabaca bak awai, tatamah doa bak akhé bunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah," sampai akhé, nyan man saboh badan geupeusuci lé Allah. Gleh. Keujeuet watée taseumayang, tuboh geutanyoe mangat dan khusyuk. Keusalahan geutanyoe kadang suci tok anggota sagai. Bismillah hana kheun nyan. Watée taseumayang. Auzubillah hana, bismillah hana. Rata geutanyoe watée lheueh taseumayang hana. Sedikit nyang angkat, nyang teungadah jaroe u langét, nyang ulée u langét dit. Padahai fadilah dan fadilah cukup luar biasa. Sibarang gasoe nyang baca doa nyan. Ya, nampak? Tatui seumayang. Ha, Meunyoe geutanyoe seumayang, baik seumayang nyang sunat maupun wajéb, nyang uduk nyan wajéb. Na peukara juga nyang wajéb uduk lagée geutanyoe meumegang mushaf. Na baca Al-Quran. Al-Quran watée tanak mat, nyan wajéb uduk, kon sunat, wajéb. Adapun tabaca Quran, sunat uduk. Muphom kan? Tamat mushaf nyang na asoe Al-Quran dalam, karena nyang geukheun Al-Quran keu nyang meutuléh nyan. Adapun mushaf nyang meutuléh Al-Quran dalam, nyoe lagée nyoe. Na Al-Quran dalam. Nyoe mushaf. Tamat atra nyoe wajéb uduk. Adapun ka meuleueng lagée nyan tabaca tanpa uduk, jeuet. Nyan sunat uduk, tabaca Quran. Tapi bila tanak mat wajéb uduk. Pahala jih beda. Pahala geutanyoe baca uduk dan tanpa uduk beda. Paleng le pahala tabaca Al-Quran dalam sembahyang. Saboh huruf geukali 70 kali. 70 peuet 75. Lam sembahyang. Nyan ban rayeuk pahala. Di luwa sembahyang, posisi geutanyoe beuruduk 20 kali per huruf. 20, saboh huruf 20 keubajikan. Tabaca Quran tanpa uduk, 10 keubajikan per huruf. Jadi, paleng le geutanyoe baca, paleng le pahala tabaca Quran dalam sembahyang. Nyang keujeuet, meunyoe taseumbahyang hana tabaca ayat, kureueng pahala deh. Ulôn watée tabaca ayat cukup panyang sidroe taseumbahyang. Takat ju Sabih, Ali Imran sidroe, nyoe taseumbahyang sidroe. Lagée buet Rasulullah kan, seumayang tahajud cukup panyang. Na sidroe sahabat watée kalon Rasulullah teungoh keureuja, paih malam nyan keureuja di meuseujid. Kalon cukup leumak Rasulullah seumayang. Geudong jidikeue geuikot. Hana geurukuk-rukuk Rasulullah, geuparak lé, hai geuikot lé geuh. Hana geuikot lé. Karena Rasulullah hana geuyue, hana geuikot geuh nyan. Tapi karena hawa kan ikot, pajan hana si. Rasulullah slow mantong baca nyan. Kok panyang. Makin le tabaca ayat nyang panyang-panyang dalam seumayang, makin luar biasa pahala jih. Inti jih, hanya kon watée tanak seumayang mantong, na wajéb uduk. Geutanyoe pingin tawaf, wajéb taseumayang. Nya, meunan bawa? Saboh teuk pun, ha, taseumayang. Dari inoe, siap meunan? Pulon taceuku ie keunan. Ha, dalam gayong tek, dari inoe. Lagée ureuëng tayamum meunan. Siap keunoe, siap keunoe. Bék nyoe bék sampai teubeuet. Pada teubeuet tapeukab lom ka mustakmal dek. Ha, beuna. Ha, gosok-gosok keunoe kan. Bék sampai putôh. Ha, lhée ke, lagée nyoe. Lagée nyan. Meunyoe kran itu keu dari nyoe ju. Siap meunan kan. Karena kran. Nyang ka hana putôh-putôh ie. Tapi tacok dalam beujana, ya lagée nyoe. Leubeh, memang lagée nyoe. Nyoe lagée posisi hana leubeh ie deh. Saboh glah nyoe sép ateueh seumayang. Sabai watée kheun basuh, kon rhah. Basuh, bék mantong siap bék ie, kon ka na ie nyoe. Siap dah beudôh nyoe, ka basah dah ka jeuet ie. Nah. Hana beujeuet bram daru saboh jerigen kan, nanti unan. Nyang keujeuet bacut mantong ka beureh dah. Taplek keunoe, siap beudôh jaroe keunoe. Nah, dek lagée nyan lom. Rhah ki beudôh tupu lagée nyan. Jadi bék ie ka jeuet. Nah, na ureuëng nyang watée geutueng seumayang, keunan gayong. Bék gayong. Nyan kan hana trok meudua kulah, gayong meudua kulah. Geucrông-crông nyan, siap, geutueng seumayang. Jadi nyoe hana ipe keunan. Itu geucrông lom. Nyan mustakmal pun han. Eh? Han, karena jaroe nyoe taanggap sebagai cinu ataupun gayong. Nyoe taniet takasat nyoe, nyoe tapak jaroe nyoe sebagai gayong lah bahasa geutanyoe. Siap tacok ie nyoe. Ha, watée tacurlop keunoe, nyoe kira gayong. Ha. Jadi walaupun na beukah seumayang nyoe, rhot keunoe hana masalah. Ya, bila nyoe hana takasat keupada cinu ataupun gayong, bateue. Mustakmal sabe ie nyoe. Nyoe kan dua kulah gayong. Ya, nyang keujeuet watée di dayah jameun, na gurée ka 20 thon nyang geubeuet. Geuti seumayang lagée nyan, geucok ie lam kulah saboh gayong, meukleh sidroe keudeh. Karena ureuëng-ureuëng meunan jih ka hana leubeh ie teuseumayang. Sunat itu boleh le that apa leubeh ie. Na aneuk miet barô geulasa jak beuet. Ka lheueh cara teuseumayang nyan. Teubiet dui. Tak kawa apa nyan teuseumayang, apa nyan. Sabab Teungku Mansur Panteuk Breueh nyan, Panteuk Breueh tinggai Teungku Mansur. Ubeuet ma ureueng. Apa nyan teuseumayang mulai ceuleup lagèe nyan. Pu mazhab ka sidroe geuh nyan. Bah malam ka glah geuh nyan seumeubeuet. Watèe malam ka gurèe jih. Rot troh geuh nyan. Nah, jadi geujelaskan di geuh nyan barô muphom. Nyoe keuh jih meunyoe geutanyoe hana èleumèe, takalon buet meunan idong beda teuga. Karena ureueng leubeh paham daripada geutanyoe. Tatanyong bak geuh nyan, hai. Nyan peue model tu seumayang meunan? Jeuet meunan? Jeuet. Na èleumèe gob. Karena yue ureueng peusesat gob kaya nyang hana èleumèe. Rasulullah na pernah geukheun ureueng sesat? Hana. Imam Malik dengan Imam Syafi'i beda pendapat. Na pernah Imam Malik peusesat Imam Syafi'i? Hana. Ureueng malém hantom peusesat ureueng laén. Beda pendapat dalam Islam berkah rahmat. Antara Imam Hanafi dengan Imam Syafi'i beda. Mazhab buet nyan beda-beda pendapat. Padahai Imam Malik keu Imam Syafi'i gurèe geuh, aneuk murid geuh. Imam Syafi'i keu Imam Hambali murid geuh. Nyang hana meuhubungan dengan Imam Hanafi. Tapi antara peuet mazhab nyan tidak pernah mensesatkan satu mazhab lain. Timbul jinoe ubena ureueng sesat. Keujeuet na mazhab nyang peusesat gob nyan hana beureh. Dah lagi Nabi lagi. Ya. Apa? Meunan bang, ah? Bacut tu, oh, nyoe ada jula na masalah kan? Sang poh 11 sang malam. Bermula meukruh di dalam air sembahyang itu tujuh perkara. Buet meukruh. Watèe geutanyoe meusuci na tujuh perkara nyang dapat meukruh buet. Yang pertama, memercikkan air daripada kedua tangannya. Bèk tapeureutek lheueh seumayang tu, bah rhot keudroe mantong. Bèk ta, ha, itu kadang-kadang le ié bak sapai dah keunan. Sira tajak, alah ngak gleh. Bèk. Meukruh huköm jih. Bah rhot keudroe ié nyan. Lheueh seumayang, sira tajak bah rhot keudroe. Saboh top rhot sidroe malaikat geucipta lé Allah Taala ngon ié nyan. Buet malaikat nyan ucap tasbeh bak geutanyoe. Peue tasampôh teuma. Nyoe tasampôh nyoe buet. Nyan berarti kana rhot. Tapeurhot. Peureutek. Kroh. Ha, ié manoe junub kan? Meuitong manoe junub ka tasampôh. Ha. Dan yang kedua, menampar air ke muka dan kepala. Di dalam muka. Keunong rata-rata mah keunong madu, tapi pakon tapeujih meunan ngat paih nyoe na tu. Pop, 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 pop. Lagèe cangguek meunan kan? Kepala meunan sit, pup, pup, pup meunan. Bèk meunan. Teuthok laju. Cilet meunan keudeh. Nyoe taphok, ka le that bèk ié keunan. Nyoe meukruh. Dan na ureueng lakukan lagèe nyan. Karena geutanyoe keunong. Tanpa muka lagèe nyan. Beureusu'um that. Berarti ada jago lé. Apa? Yang keulhèe, berkata-kata di dalam mengambil air sembahyang. Nyang sering lakukan ini. Huköm peugah haba deungon ateueh seumayang, huköm jih meukruh. Watèe takeurija meukruh, pahala hana. Nyang keupeuet, meleubih membasuh segala anggota daripada tiga kali. Leubeh. Geuyue lhèe geuh, tapeugot limong itu teuka itu. Pula dalam puasa kan? Nyang meulapan bèk tarahôb itu. Ai dai dah ko, hang leubeh rau. Igoe meujamaah aju ideh, itu modal leubeh-leubeh ngon ranyai ideh. Igoe ka dua rakaat buet seumayang. Dah sibuk ngon rara takue na abéh-abéh ina ideh. Watèe kumur-kumur, pasoe na iteubiet dah. Nam geuh kumur-kumur. Iteubiet sineuk dah. Nyang kheun lom, mangat ateueh seumayang ngon ié aqua, mangat ié. Agak apa? Rupa jih geumut ié. Wah mangat tu, mak. Na jameun, kana ipeungeut lé awak rayeuk dan miet. Na peureulèe beu-ék teuga ka puasa droe. Kiban. Nom mak punggong krueng, hidep punggong krueng, jeuet ié nyang salah. Punggong krueng, sari jeuet namiet. Syup, keudeh inom aju bak punggong krueng, beumat tanoh bak punggong krueng tadi. Hideh jeuet meulhèe boh inan kan. Grup, grup, grup beudah lé nyan salah. Hana teuh. Sari peungeut tu. Kumbong pruet di Ayub nyan inan. Dan bermula yang kelima, membanyakkan menumpahkan air lebih daripada hajat, sebab karena was-was jua. Karena bagi orang yang was-was itu syaitan menyukakan dengan mereka itu, dinamakan akan dia walahan. Lahan. Syaitan. Syaitan nyang meukaru tanyoe watèe taseumayang. Wéh-wéh nyan. Teungoh taseumayang wéh-wéh. Keujeuet nyoe teungoh seumayang wéh-wéh dia meukaru lé Iblih. Nyoe watèe tapulop niet susah dia. Shalli fardha zuhri arba'a raka'atin lillahi ta'ala. Allah. Sampai singoh-singoh kalau dia meuniet dia lom. Igob ka baca Fatihah itu meunoe-meunoe. Allah, sampai atong beureuet kan? Cukup trép dia meuniet. Na ureueng seumayang, Allah. Baru tameuniet kan? Wah, keu geucok ukeue. Nyoe teumpat na ureueng ikeue meukaru. Ya, bak tarek, siap tarek ukeue meunan kan? Na nyang puta. Ya. Nyang puta-puta. Ha? Allahu Akbar. Cukup gawat-gawat ini. Nah, memang alhamdulillah karena buet sunat cara-cara beda-beda. Sampai meugeuramuet meunan di kan. Nyan wéh-wéh na jih. Maka yuk kadang nyang watèe taseumayang beupah-pah, pasti-pasti ju. Jadi huköm tapeuleubeh ié pada lhèe geuh huköm jih meukruh. Meunyoe ié nyan tabloe, bisa jeuet keu hareuem. Igob saboh jerigen 15 ribèe bloe ié nyan. Hai peue na ié droeneuh, jeuet bah. Untuk peue? Untuk seumayang bah. Bila watèe tarah leubeh pada lhèe geuh, hareuem nyan. Bila hana idin. Kana ibloe igob ié nyan. Lhèe geuh mantong, lhèe geuh jeuet kana huköm lagèe nyan. Yang keenam, memakai air yang terjemur pada matahari, pada bejana yang menerima naukil pada negeri panas pada ketika itu, terlalu seuuem. Peue tamasak, peue ta-adèe, kemudian taseumayang ié seuuem nyan, nyan hanjeuet. Keucuali nanggroe leupie, bila meunyoe tapakèk ié nyan geutanyoe meuninggai deuh, tapakèk ié seuuem nyan hana masalah, mudarat jih. Lagèe nanggroe geutanyoe biasa mantong. Na ié nyang ka meuadèe sigoe uroe, watèe taseumayang ka seuuem ié nyan, tapakèk huköm nyan meukruh. Sah, sah wudhu, tapi meukruh. Nah. Yang ketujuh, memakai air yang sangat panas ataupun sangat dingin. Meunyoe bunoe ié ka meuadèe, jinoe ié cukup leupie ié éh. Karena terlalu seuuem atawa ié éh taseumayang ié. Nah, nyan huköm nyan meukruh, yang sangat panas juga meukruh. Tujoh boh hal-hal yang dapat menghilangkan pahala wudhu geutanyoe, nyan bèk lakukan. Nyan mungkin lagèe ié seuuem, ié seujuk jarang buet geutanyoe. Tapi buet peugah haba sering. Nyan juga bèk lakukan. Ketahui olehmu bahwasanya sekalian yang tersebut dalam air sembahyang itu, di dalamnya fardu, ada di dalamnya sunat. Bermula fardu air sembahyang itu enam perkara. Yang pertama niat, seperti dikatanya nawaitu raf'al hadas, sahaja aku mengangkatkan hadas yang kecil, ataupun dikatanya nawaitu raf'al hadas li istibahati shalah, sahaja aku mengangkatkan hadas karena mengharuskan untuk sembahyang ataupun barang sebagainya, dan tempat niat itu dipesertakan dengan permulaan daripada membasuh muka. Seluruh perbuatan geutanyoe watèe tamudhu, na perbuatan sunat, na perbuatan fardu. Fardu nam boh. Yang pertama adalah niat. Kemudian arah muka. Yang kedua, membasuh muka seperti yang telah terdahulu sebutnya itu. Yang ketiga, membasuh kedua tangan serta kedua siku seperti yang tersebut dahulu itu. Yang keempat, menyapu sebagian dari kepala ataupun rambut yang pada batasan kepala. Yang kelima, membasuh kaki serta mata kaki. Yang keenam, tertib. Ya, adapun yang lain daripada fardu yang enam ini, maka yaitu semuanya itu sunat muakkad dan fadilahnya itu amat banyak dan pahalanya amat besar, dan yang meninggalkan akan dia itu amat rugi. Dan jikalau ada cedera yang fardu itu, niscaya menyempurnakan akan dia oleh segala yang sunat itu. Wallahu a'lam. Jadi yang fardu yang pertama niet, kedua rhah muka, yang keulhèe rhah jaroe, yang keupeuet rhah kepala sebagian, yang keulimong rhah aki, yang keenam Nyang keunan tertib. Selain daripada nyan mandum sunat muakkad. Bila tatinggal hal-hal nyang sunat, rugoe tanyoe. Karena kadang-kadang tanpa pengetahuan tanyoe, watée tarah nyang wajéb mungkin kureueng sempurna. Tapi hana teupeue, meunyoe teupeue han sah udhu. Tarah muka hana habéh keuneuk-keuneuk, han sah, hana teupeue tapi. Nyoe tanpa sepengetahuan tanyoe kadang-kadang ka tayakin bahwa nyan ka sempurna, tapi hana rupa jih. Bila na takerjakan sunat, disempurnakan oleh yang sunat. Nah, jadi yang meninggalkan akan dia amat rugi. Pakon? Jikalau ada cedera yang fardu itu, niscaya menyempurnakan akan dia oleh segala yang sunat itu. Nah, tanpa pengaduan tanyoe kadang-kadang hana keunong biôk lôn tumiet watée tarah gaki. Tapi tayakin ka keunong, ka keunong mandum. Tapi ya yang hakikat jih hana. Karena itu sempurna yang sunat habis dilakukan, disempurnakan oleh hal yang sunatnya. Ya, tertutupi. Ya, di ono. Nah, betul ya? Meulimo ét pol he ya. Iuh aja. Suci tapi tidak menyucikan. Salju jeuet. Salju nyan kira dengan ie, salju jeuet. Ie ujeuen, ie embon, salju, mata ie, ie teulaga, ie krueng, ie laôt. Hanjeuet. Nah, tayamum. Ie u suci tapi tidak menyucikan. Karena yang menyucikan nyoe ie mutlak, tidak terkait dengan nama air. Ie kupi suci, tapi terkait dengan nama ie. Putra kait, kupi. Ie krueng, tapasoe lam guci, ie guci jeuet. Hana terkait dengan ie krueng nyan. Tacok lam krueng, mantong ie krueng nyan. Tapuar pasoe lam guci. Pat ie, lam guci ka cok, ie guci. Hana keu ie krueng lé. Hana terkait. Ie mutlak nyan. Begitu tapeugah kupi, ie kupi nan jih. Tapasoe lam teuremoh dak kupi nan. Ka tajép lam pruet, pakon na, kujép kupi, dak kupi sinan. Tatu'oh itam, wab ie kupi, teutap kupi. Na terkait. Oh, na ba tak mantong nan artinya. Tapi meunyoe ie mutlak, begitu pindah tempat, laén na. Tapasoe lam aqua, ka aqua nan. Tapasoe lam teuremoh, ka ie teuremoh. Lam panci, ie panci. Pajan cok ie, cok ie krueng ideh. Tacok ideh sagai. Ya, meunan. Jadi, ie mutlak. Ha, wallahu a'lam bishawab. Jadi, semoga mulai geutanyoe beuet dari puasa nyang ka lheueh, puasa uroe nyan, sampai uroe nyoe ka muphom puasa lom. Seluruh ilmu nyang geutanyoe tuntut, mungkin bak lôn tuan hana onan sagai. Karena geutanyoe kon ureuëng malém, ilmu seumampu lôn óh nan. Keu ureuëng malém, karena tugaih baca kitab sagai. Tameulakée bak Allah, baik droeneuh maupun lôn tuan, beujeuet keu meutamah ilmu geutanyoe. Semoga deungon na ilmu nyan jeuet taamal geutanyoe. Tabeuet bak udhu. Watée tamamai ata nyan, na ilmu teuntang bak udhu, sah buet. Nah, semoga dengan ilmu-ilmu nyang ka lheueh tuntut, beujroh geubri lé Allah dan meutamah amalan. Droeneuh dan lôn sama. Kemudian yang kedua, kadang-kadang bila teungoh na tasurah kitab, keunong até ureuëng droe agak sakét bacut, lôn lakée meu'ah. Kon kheun keu ureuëng nyan, memang surah kitab kadang-kadang. Ladôm-ladôm watée surah kitab kana beungéh ureuëng. Hana paih sagai daya beugét. Barô simalam kujak ka keu kée teungku nyan. Padahai lagée surah kitab. Seb malam nyoe kujak. Nyan kon sengaja, tapi peuko. Kon sengaja, tapi surah kitab. Nah, watée tasurah kadang, di ureuëng deungoe sigoe sakét keunong. Nyang kheun nyan nam peuet goe keunong droe geuh nyan. Watée surah. Lagée keu Yusri Putéh keunan. Watée tadakwah, watée tabahas teuntang masalah agama, Kadang le keunong droe deungon keu ureueng laén. Geuyue watèe khutubah lé sidroe khatib keunan, nyoe beubeurguna bagi lôn tuan sendiri dan khusus jih, umum jih keupada jamaah-jamaah. Karena geutanyoe kadang-kadang carông tapeugah takeureuja han jeuet. Inti jih, watèe tabaca lôn hinoe baca kitab droen deungoe, èleumèe nyoe mandua, mandua. Ureueng nyang deungoe peureulèe, nyang baca juga peureulèe. Nah, jadi bila kadang-kadang sakét até, watèe tasurah kitab jeuet beureumasalah, nyan lôn lakèe meu'ah bri that. Kemudian talakèe bak Allah Taala, nyoe kon peupisahan seulama jih. Lakèe bak Allah, ka èleumèe mantong kureueng geutanyoe, Ramadhan beuseumpurna takeureujakan, dan lheueh Ramadhan beu geutanyoe meuseumpat lom peungajian lagèe biasa nyoe. Meunyoe uroe nyoe lagèe nyoe geutanyoe dit deuh, tameulakèe bak Allah peungajian geutanyoe, bila pih hana meutamah, beuistiqamah sampai meuninggai teuh. Dan tameulakèe beumeutamah. Baik hinoe di Rangkasbitung, di Pandeglang, di Kamaban, dan di Cilegon. Tameulakèe bak Allah, droeneuh beuseuhat, lôn tuan juga beuseuhat. Karena mandua beuseuhat. Nah, meunan nah. Jadi lôn lakèe meu'ah sigoe teuk, bri that-that, na peumeu'ah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.